Sero, già si sapevo che vieni a vedere come è bella Vieni, ma vieni a vincere il numero 5 Ma quando mi ha parlato di più bella, vieni a vedere come è bella Sero, ma che è brutto a stare? Vieni a fare Molli Chi è Molli? Molli, che non hai fatto un film a costo che è un fantasma Vieni, vieni Vieni, vieni Miss Italia 2015 Allora, allora Eh La numero 5 Alife Sabatini Vieni, ma I da là Girito La numero 5 Ma no La numero 5 Sero, sì Sero, sì Sero, sì Miss, Miss Se non ho una farsa Quante cazzo è brutto voi? Sero, sì Sero, sì e vinto Miss Italia, in modo che sia bella, che sono state fatte in modo che sia bella Quanta fiori merda, da merda di una coppia, puoi fare solo una commessa, rindarli per coppia o puoi andare a riuscire a fare la guerra, già si sape, se non è niente, tua guerra tiene un capo non c'è niente, sei davanti a Miss, se ti è piaciuto questo rap, ti faccio pure una pizza